Tato yayo bulu ludagai, ngolu Misingé opan daggom édílosin kotal domang émna. Tato yayo bí sémpésin ludagai. Ané abudo, ollung dula gímílo, okoloi dugan suyeji, odoi payépé Mising dolungém. Agom dé arro. Émpigela, silo méngkíla kapé idung, édé tato yayoké lunam agom kídídém. Silo Misingé ané ruyilo dula tokumabong. Arík amongésin katokumabong. Kapé sémpé ngolu turra duyen réngama. Nosin méngkítoka. Ngoluk sidé ngasod kídí. Hello, Mising agom appíng kumríksudung Ganga Tai channel sopé, ngo supak dung Disangmukh Opola dolung sok ané kinar so, odokké ané asidé kap raggom Opola dolung sok kongala kap kap idun, édém nolum ajjoko léngkan ipé namoye, sa. Sémpiné raggom émnam bojéko idungai, nolum appídém dekhai latomang, odokké video sé kapé mílo share bilangka, odokké.